Afghanistan macha breaking dance tauba Manija Talaash free Afghan women thaba furit ama litlubagi damak disqualified tauki. Paris Olympic hek hobadagi ngasi phauba anau-anauba update kaya khangnaba live streaming tawri. Si loinamakti kanana yengba ngamgani. Aduna mayamgidamakta video asida 2024 Olympic ta yaukhiba angak-angak pa sanaroi legendary star singi mathauna maringjel tauba ngamba khara khomgatsaduna mayamda share tawjage. Ahanbada 7 months pregnant oibi fencer Olympic sanaba yauba ngamba haibasida haithoi singthoi rabani haiduna mayamna singthanaribani sidagi hendoktuna hairiba nupi asidi Olympic sanaba yauba matamda mironba tha taret pharabi nupini mironba tha taret surakpa haibasi sor honba waba khwang nabana singba yamna thengnaba awaba matang amani phibam asida leina sahi 16 surabi Nada Hafiz Olympic ki fencing masanada saruk yakhi. Instagram da mahakna asumna post tawraki podium aduda mayamna mi ani khak oina uzarabasu tasengna makidi mi ahumni mahaki puknungda Olympian macha masu yauri haiki mahak Olympic da saruk yaba ahumlak sure handakna rank 16 taduna ahumdugi manungda rank khwaidagi wangba oiki mathangda makhutna mafurit khaw humjelaga yamna samna neitharakpa Turkish ki pistol shooter Yusuf Dikec su handakki matangda viral chatki 2024 Olympic ta silver medal gidamak yamna chamna t-shirt ama litlaga makhut namana furit khaw humlaga maithongda pakhatpa awabagi mami amata udana yamna samna su tawki. Shooting glasses, eye protection, ear protection karimta yaudana silver medal fangbangamki. Masina Turkey gi ihan hanba Olympic shooting da phangba medal oiki. Mathangda slogan puthokluba gidamak disqualified tawkiba. Afghanistan macha breaking dance tauba Manija Talaash free Afghan women thaba furit ama litluba gidamak disqualified tawki. Sahi 18 khakta ngairibi nupi macha asina Afghanistan nupi singbu Taliban gi rule gi makhada wana khangba adugidamak malem pumbagi pukning singsinnaba hotnakibani. Mathangda gender controversy Algerian boxer Imane khelif gender gi matangda controversy kaya amaleki mamang sahi 2023 da IBA International Boxing Association na mahakpu gender eligibility test fail oire haiduna disqualified tawki adumakpu IOC International Olympic Committee na IBA gi test adu yumpham yaudaba test ni haiduna Imane khelif pu 2024 Olympic sanaba yauhanki aduga gold medal su phangki mahakna asumna phongdoki aihak competition asida saruk yanabagi damak qualified oiba misakni aisu nupini nupi ataiga sapmanaba nupini aihak nupi oina poklakpani nupi oina hingli aduna ai competition asigi damak qualified oi haiki mathangda youngest Indian Olympic gold medalist 2024 Olympic ta Aman Sherawat 57 kg weight category da bronze medal fanglaki Olympic medal fangbangam kiba India gi oina khwaidagi sahi nauriba misak adu Aman Sherawat ni mahak sahi 18 sure mahakna sahi 10 surakpa matamda mahaki mama mapa laikidre thangda sleeping beauty Ukrainian high jumper Yaroslava Mahuchikh na high jump manungda pothanabagi damak stadium da sleeping bag pusilaki madu ubada mayam angakpa oinaki high jump songbagi marakta ngaihak break phangba matamda sleeping bag na makhongdo yomsinduna mattress amada sangna tingthoktuna hiplaga bag amada mon khangduna pothaki magi pothabagi mawongsi adum yaba zatni high jump event ta gold medal su mahakna lawki gold lawraklaba matungda mahaki pothabagi style sigi matangda hangbada asumna khumki hiptharaga pothabana masada hena nungaijai karigumba kada atiyada laisil yenglagasu pothai aduga 1 2 3 4 masing thiba sanaba natraga sor hondok honjin sanaba su tawi haiki mathangda 11 years old athlete Paris Olympic 2024 da sahi 13 khakta ngairiba Chinese Zheng Haohao na khwaidagi youngest athlete oina saruk yakhi mahak China gi oina su khwaidagi sahi nauriba sanaroi amani